brisons cette lyre inutile. Charis n'entend plus mes airs. Quittons les bois de Lucrétil et l'empire du dieu des vers. Cherchez désormais qui vous chante, ô mère des tendres amours. Je perds l'illusion touchante qui seule embellissait mes jours. Tout plaisir, volupté légère, et vous, maîtresse mensongère, je vous dis adieu pour toujours. Mon faisceau, battu par l'orage, a fui sous les flots écumants. Par le péril rendu plus sage, j'abjure mes égarements. Je gagne le port à la nage, et sur le sable des rivages, je dépose mes vêtements pour instruire dans mon naufrage le peuple insensé des amants.